Yo, bialah, santai, ndak ka nampak dek urang. Ndak lo tahu mama, yo. Kan kalau situ ndak bisa biji lanjo tu. Ka Budiman lanjo. Atau lanjo di ateh ko ndak? Atau ka Budiman? Di ateh rumah adik. Oh, iyo, iyo, batua, batua. Ka Budiman tu, yo. DIY deh, mah? DIY, ini barang-barang. Barang-barang mana itu? Oh, iyo. Ndak tu talagak bali barang-barang, nah. Indak. Besok yang beli. Besok beli. Besok pulang sama sekolah. Nanti, nanti, aku. Iyo. Dia sampai sedih nak, ya, ibu miji, ya. Yang lanjut kau simpan sajo. Jan lagi tahu mama nak. Jan lagi tahu lah udah ke.